êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dŭng đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă drei ƀuh bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Snăn dua Yuăn, Yuăn Dhŭng leh anăn Yuăn Dưr hriê ktư̆ juă plah mă lăn ala djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei sơăi. Ya ngă lăn jing mdiê, dliê jing kuê, lăn aduôn knuê aê đưm drei jih kơ Yuăn leh hruê anei, msĕ si snăn. Snăn jih jang klei anăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei hdĭp knap mñai, knap mñai nanao, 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 msĕ si snăn. Snăn gŏ tinăn si ngă kơ jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă plah mă lăn ala djuh drei si ngă. Snăn djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, amiêt awa khua mduôn drei amâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt ôh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă plah mă lăn ala djuh. Snăn yơh ñu kbiă hriê kơ hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Kyua ya ngă kơ klei Yuăn ktư̆ juă drei, kơ klei Yuăn plah mă lăn ala djuh drei, kơ klei Yuăn mnah mdjiê drei. Sui leh, hrăp leh, msĕ si snăn. Snăn diih ăt ƀuh mơh, leh diih ăt thâo mơh. Si ngă drei dlăng hlăm cuốn băng video anăn si ngă. Ơ pô mtô, khua pô mtô, ih pioh mmông kơ hmei đa. Anei hmei nao yơh. Ih ƀuh yơh. Kyua ya ngă lăn aduôn knuê aê đưm jih kơ Yuăn klin plah mă leh. Lăn čar drei jih jing lăn Yuăn leh. Yuăn dôk mnah, Yuăn dôk mdjiê, Yuăn dôk krư̆ đăl sui leh. Anei hmei nao yơh. Ơ čar êngao, ih dlăng hmei đa. Ih đăm lui hmei ôh, si ngă drei ƀuh. Snăn jih jang klei anăn ñu nao yơh. Leh ñu nao, si ngă ñu nao. Snăn diih kâo drei thâo. Kgŭ kơ klei ñu nao mnah mblah xã Ea Tur hŏng xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Ti anôk ñu nao đúng địa điểm, dŏ čăm biêng ƀuôn sang hruê 21 mlan 4 thŭn 2023 anăn yơh ñu nao. Čăm biêng, mtuh, mčah tinăn. Čăm hđeh điêt. Čăm nê bah tian. Čăm aduôn khua, amâo uêñ ôh mtam Yuăn klin ngă, ih ƀuh yơh. Ya ngă klei čăm anăn, nao tuh êa axit ƀơ hồ anăn. Nao tuh ƀơ kŏ êa mnăm. Anăn ñu pia tội diệt chủng đấy. Ya ngă, ih mnăm êa anăn ih ruă yơh, ih djiê yơh, jih jang drei. Tinăn ai hdĭp êa anăn yơh, mnăm huă mnei êgei, ih ƀuh yơh, ƀiădah Yuăn nao bi rai hĕ anôk anăn, Yuăn nao tuh hĕ msĕ si snăn. Snăn kgŭ tinăn jih jang Yuăn snăn yơh ñu lač kơ drei. Drei jing phung jhat, drei jing phung ƀai, drei jing phung bi rat bi rai ñu lač. Ƀiădah drei tuôm khăt mă mơh than Yuăn hĕ, msĕ si snăn. Amâo tuôm ôh. Leh drei jing phung bi rat, si ngă jih jang klei drei tuôm mă krư̆ mơh Yuăn sa čô hĕ, amâo mâo ôh. Snăn jih jang drei amâo tuôm nao bi mdjiê Yuăn ti Hà Nội. Kăm tuôm mă krư̆ Yuăn sa čô rei, drei amâo mâo sang war ôh. Yuăn jing mă krư̆ drei. Yuăn klin mnah mdjiê drei. Yuăn klin phung jhat ƀai, phung bi rat, amâo djŏ drei ôh. Snăn jih jang klei anei drei ƀuh nik klă leh. Snăn kgŭ tinăn. Si ngă hruê anei. Snăn ti kâo drei ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Ênguôt snăk. Si ngă klei anăn. Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk bi mdjiê drei hruê anei. Ênguôt snăk. Jih jang klei si ngă. Leh jih leh kơ klei ñu bi mdjiê, klei bi răm bi rai drei. Tui si ñu čiăng ngă. Ñu lŏ plĕ kđi, ñu lač drei jing bi rat, ih ƀuh yơh. Msĕ si snăn. Ƀiădah jih klei anăn diih kâo drei mâo klei thâo, đa amiêt đa awa đa khua mduôn. Drei đăm hmư̆ ôh ñu pia ênai čĭm ênai tlang. Đa IFA. Djŏ leh, tơdah ih hmư̆ ăt mâo bằng chứng mơh. Đa BBC London, đa lu êngao hŏng tơl trang mạng. Đăm hmư̆ ôh. Drei jing pô lăn, drei jing pô čar, drei amâo djŏ mnuih pirat ôh, Yuăn klin mnuih pirat, ya ngă. Ñu mă lăn drei, ñu mă čar drei, ñu mă ala drei. Drei ñu bi mdjiê hĕ mnuih drei. Ñu čiăng mnuih ñu sơăi, ñu pia đồng hóa, ih ƀuh yơh. Snăn ñu čiăng. Anăn drei amâo tŭ ôh, drei hdĭp knap snăk ti lăn drei. Lăn drei ngă pưk hma êa djuh amâo mâo, anôk buh pla amâo mâo. Ƀiădah drei yơh jing pô lăn, drei yơh jing pô čar, ih mĭn leh Yuăn bi mjing. Msĕ si snăn. Kgŭ tinăn drei mơh jing pirat Yuăn lač, ih ƀuh yơh, msĕ si Yuăn duah pia kơ drei. Ƀiădah, si drei ƀuh, msĕ si kâo lač mrâo anei, drei thâo. Drei amâo mâo djŏ pirat, tơl Amêrik lač kơ drei. Ñu lač si ngă, ñu kčŭt kơ Amêrik, Phạm Ngọc Việt. Ñu lač mâo mnuih dơ̆ng mơ̆ng Amêrik anei nao lãnh đạo ti ala čar Việt Nam, nao khủng bố êa tiêu hŏng êa ktur. Msĕ si snăn. Si Amêrik lač kơ ñu. Ti mnuih, ti dŭng, ti ală, ti ƀô̆ mta ñu. Ih ƀuh yơh. Sa, amâo thâo wĭt lač ôh. Tal dua dơ̆ng hruê 24 mlan 7 thŭn 2023 lŏ dơ̆ng mơh. Hlei pô lač? Anăn drei thâo Mark Knepper, đại sứ Mỹ ti Hà Nội lač kăn djŏ pirat jih dua anăn. Mi dră leh găp anei jih pul ah. Amêrik lač leh amâo djŏ pirat ôh. Ih ƀuh yơh. Kyua ya ngă, djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1964, drei blah mdjiê Yuăn. Ya ngă, drei amâo dưi gưt ñu bi mdjiê drei msĕ si hruê anei, ih dlăng yơh. Hruê anei si ngă, ñu bi mdjiê Y Ngai Mlô, ƀuôn Êa Kmăt, xã Hòa Đông, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Gơ̆ êngoh mă ƀiă ƀiă đuč, Yuăn lač sơ sơ đuč, sốt xuất huyết, ih chuyển êa gơ̆ jih yơh, ih sut gơ̆ dlơh hlơr gơ̆ hlao anăn, ih chuyển êa pă giêt êa, kâo amâo thâo lu ôh, kâo thâo ƀiă, kyua ya ngă kâo tuôm hriăm mơh aê êa drao ti trường Đại học Tây Nguyên. Ih chuyển gơ̆ êa. Ñu pia nửa đường đuč, tơdah hoàn chỉnh ñu hlao jih doh êngeh, sa hruê kăm ih tlŏ mdrao ñu. Êa drao artesunat gơ̆ ih tlŏ. Leh hạ sốt gơ̆, leh anăn ih chuyển êa ai mang gơ̆ yơh. Ñu pia glucose, leh anăn lactate Ringer. Ƀiădah lactate Ringer anei yơh jăk. Ñu giải độc glucose leh ñu phân tử trong đó. Ñu mâo msĕ si chất đường lu. Tơdah êngoh ñu amâo thâo hlao ôh. Snăn jih klei anăn si ngă, gơ̆ sốt xuất huyết ñu lač. Ƀiădah nao khăt hĕ thăn mnuih gơ̆. Ih ƀuh yơh, ngày 16 tháng 8 2023. Anăn jing Yuăn bi mdjiê drei mtah mjuăt hơăi mung mang mtam, ih ƀuh yơh. Ñu jing phung pirat, amâo djŏ drei ôh. Ñu jing mnuih mdjiê mnuih. Snăn jih klei anăn ñu nao ti cộng đồng quốc tế, arăng srăng êmuh Yuăn klin msĕ si klei ñu bi mdjiê Siu Suôn anăn mơh. Ih ƀuh ñu bi mdjiê Siu Suôn. Arăng dưm ñu hdră bhiăn CPC, mtrŭn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn jih jang dŏ arăng brei. Arăng mjưh mdei jih ngân hàng thế giới, prăk mah, viện trợ không hoàn lại dŏ Amêrik arăng mdei jih leh hruê anei. Chỉ có 30% adôk. Čiăng 99%, 100% msĕ đưm amâo lŏ mâo. Ya ngă lu mta knŭk kna Yuăn klin hruê anei. Ñu mă krư̆ phung mục sư djiê năm čô hlăm sang war lu snăk hĕ. Leh anăn ñu mă krư̆ mục sư Y Pum Ƀuôn Yă, mục sư Y Krêč Ƀuôn Yă, leh mục sư Nai Blang, leh anăn 39 nhà báo độc lập toàn cả nước, hruê anei Liên Hiệp Quốc ăl snăk. Snăn jih jang klei anăn. Leh ñu, CPC arăng brei ñu ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Ñu ngoài anăn, ngoài ghế anăn. 14 nước ủng hộ ñu brei lŏ nao, brei ñu lui hĕ dŏ vụ čhĭ mnuih buôn bán người, kyua arăng mâo mă leh. Snăn ñu lŏ ngă êgao hnơ̆ng jai, si ñu ngă ñu ngă. Lŏ mă nhà báo dơ̆ng, lŏ mă mục sư dơ̆ng. Snăn jih jang klei anăn djiê phung mục sư năm čô, djiê Đinh Diêm, rõ ràng nhất, điển hình nhất, nổi bật nhất, si ngă arăng lač kơ ñu. Hruê anei Việt Nam vi phạm nhân quyền rất là trầm trọng. Việt Nam arăng amâo lŏ čiăng ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng suôt leh hruê anei. Msĕ si snăn. Leh anăn ti tluôn anei lŏ tiếp dơ̆ng mơh, ñu lŏ ngă lu hĭn, lŏ bi mdjiê êngai mlô. Snăn Yuăn klin anei, ñu srăng nao hŏng luật Magnitsky toàn cầu là chắc chắn. Leh kơ gŏ tinei si ngă, arăng cấm vận, leh cấm vận, arăng srăng nao hŏng klei hlơr. Anăn jih jang drei hriăm chính trị drei thâo yơh. Si ngă, ñu pia Amêrik ñu čiăng nhảy vào can thiệp vũ trang lần thứ hai, nhưng chưa có cớ, ñu thâo leh. Ƀiădah si ngă ñu ngă ñu amâo huĭ ôh, snăn drei kăp dlăng, ơ găp pul. Amêrik amâo thâo hlăp hŏng pô hlei ôh, drei ƀuh leh. Amâo thâo hlăp ôh. Snăn Yuăn ñu čiăng lông lăng, brei drei kăp dlăng, snăn mơh, bruă drei, drei mnuih pô lăn, drei mnuih pô čar, drei amâo djŏ pirate ôh, bất cứ hlei pô lač, Yuăn lač, anăn lač, amâo djŏ ôh, drei jing mnuih pô lăn. Ară anei drei amâo mdjiê ñu, drei mdjiê ñu, klei găl. Ñu tlĕ lăn drei, tlĕ čar drei, tlĕ čhĭ pưk hma êa djuh drei, msĕ si ti huyện Cư M'gar. 10 héc sa blư̆ ñu čhĭ sa lô. 1 héc anei lĕ, tức là 2 tỷ rưỡi. Ih ƀuh yơh, 10 héc dŭm, 25 tỷ. Ñu mâo mă mung mang, trong khi đó ñu mă 1.000 hecta. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Êa Wăm đuĕ nao, pap mñai, dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Êa Sŭt đuĕ nao truh kơ ƀuôn Lang, hlŏng truh kơ ƀuôn Êa Măp. Ñu mă jih hàng nghìn, hàng nghìn hecta. Ih ƀuh yơh, snăn ƀuôn sang knap snăk hdĭp. Ƀuôn sang akâo kơ ñu brei lŏ ba wĭt lăn, ñu mă krư̆ jih 18 čô hruê anei. Ƀuôn Êa Măp leh ƀuôn Lang. Snăn anei ñu mtuh phao djŏ leh. Snăn jih jang klei anăn. Drei jing amâo mâo mnuih pirate, Yuăn mnuih pirate, Yuăn mnuih jhat, mnuih ƀai, msĕ si snăn. Drei jing mnuih pô lăn. Snăn drei bi hmăng ti anăp anei msĕ si arăng bi anăn drei pô lăn, arăng srăng brei kơ drei hla kơ, arăng srăng brei kơ drei jing mnuih pô lăn, drei srăng mâo klei dưi, ơ găp pul, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo jih mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrang News dih. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang bi rơtap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Dega.